lawan, ma nefka awal, uḥeddad n wawal. Timlilit tesɛa aṭas azal, aẓawan, tamedyazt, tugar uzzal. Asihar, ass n lḥedd, 12 di janvier, ɣef 4 n tmeddit, di tzeqqa meqqren n Zénith n Paris, akked unaẓur ameqqran, Zedek Mulud. I wid d tid iḥemmlen taqbaylit, ɣurwat, ur zgalet ara timlilit, timlilit n tẓuri, i tẓuri, yerna-d afud, timlilit d unaẓur Zedek Mulud. Ihi, araǧu la iɣar, ḥarat imukan-nwen si tura, uqbel ad ken-ifat lawan, ḥarat imukan-nwen deg imukan deg i tuɣem tanumi. Aseggas aneggaz.